Sinivusele nonke bathandzekako emsakatweni waka YouTube. Kade sagcina nakuvuselana. Kepha ke noma kunjalo sibonga umusa waNkulunkulu ukuthi sidibane siphinde sikhulume indzaba kaNkulunkulu. Ngidele nje tawu wenda inkulumo mayelana nesimo lesichubekako. Ngitayibeka in a questionnaire lenkulumo lengitanayo khona itawusheshe ivakale. Ngathi embutweni wekuqala ngithi kungoba kude iNkulunkulu eSwatini kuthi abantu bangaze bayawubuta indlela eSouth Africa noma ke kaZulu kubo Jacob Zuma. Kungoba kude inibaprofeti eSwatini kuze bantfu bahambe bayawubuta indlela eSouth Africa. Ngikubutiswa yini lokho? Ngikubutiswa ukuthi sesibonile kuma media houses lehlukahlukene kuthi kukhulunywa ngema groups lahlukahlukene, la ifaka ekhathi igroup yabo Mangololo, lokufaka ekhathi igroup yabo nalamanye ama group. Let me put it like that: for the first time ngidawukhuluma ngibhekisa kakhulu kade nakumangololo nawo onke koje ama group, because sekuvakele ukuthi ema group lamanyenti now they are racing to go and consult ku Jacob Zuma. Lamanye sike sayeva ukuthi beba consulta nabo Mayimane, but asinenzaba nalokungakanani. Lo mbuto la ukhona khona, le consultation le yentiwako bayenta on their behalf, bathi consultela bona for their own benefit, noma le consultation imayelana nale live? Le consultation ni consultela le live noma niyati consultela nine for your own personal things? If ni consultela your own personal things, then it's okay, it's fine, but uma ngabe ni le consultation ni consulta on behalf of the le live, lokusho ukuthi nilahlekile. Kungoba kude eNkulunkulu ukuthi ningaze niyo consulta kubantu? Kungoba kude enibaprofeti eSwatini ukuthi ningaze niyo consulta kubantu? I believe ukuthi silive as a Christian country, we have God in eSwatini. SinaNkulunkulu thine, sinebaprofeti lekudzinga ukuthi consultwe kubo etikhatsini letinjengaleti. Uma kune crisis, awu consult ipastor, awu consult umpostoli, awu consult umvangeli, but you consult a prophet. So ngiko ke ngita nalombuto lothi kungoba kude yini baprofeti eSwatini kuze kuyo consultwa kubo Jacob Zuma? First, Jacob Zuma is an old person losadzinga kuphumula yena ngekwakho nje, athi phumulele, so netinkinga takhe letinyenti. On another hand, ubhekene nemaqala etinkantolo, so lo mloyo akasadzingi stress mayelana nelive laseSwatini. Maybe on that point, live laseSwatini linetimpendulo talo ngekhathi eSwatini. Yini le leyena ukuthi abantu batsatsalade baze bofuna indlela ngaphandle, kube kwangathi kude timpendulo ekhathi eSwatini? Leti timpendulo ufuna tichamuke setibhalwe kanjani? Ufuna tichamuke ngetimvilopho? Ufuna tichamuke kwani, tibhalwe etsheni? Because timpendulo sithi as prophets sitithulile, sitivetile kanyenti ukuthi nayi indlela lefuneka kenteke. Yini lokugcina ukuthi kuyoconsultwa e-South Africa? Why ke ningaka consult mina as a prophet nangabe senicinyelwe ilanga endleleni, indlela nisayiboni, senicinyelwe ilanga emini? Why ningaka consult ke? I am one of the prophets eSwatini, mhlawumbe bakhona labanye ba prophet. Why ningaka consult? Why niyo consult abo Jacob Zuma mayelana nelive? I think that's a wrong approach, but at the same time ngithi if nimconsulta on your own behalf, then it's fine, but nanimconsultela on behalf of the country, then you are lost. Sengishito ngathi why at least ninga consult us as prophets, noma ke ni consult i central bank, because i problem, i solution yethu idvudane. Why ningaka consult i central bank ukuthi i central bank sinenkinga, kunamalini esilulwini? Because indzaba nje ilapho, indzaba nje ilapho. Why ningaka consult ke i central bank? Noma ke uma ngabe i central bank mhlambe seniyiconsultile, nathola ukuthi adibalance tibalo, why ningaka consult i Central Bank of China on Taiwan? Because ngile dinini tethu phela leti uma sekumadima kanjena, ngilapho kuvela khona, excuse me, ihlobo. Ngendlule kulelo point lelo, ngibuye endzabeni lethi emuva kaIsrayeli sike sathola bakaIsrayeli bahlushwa ngemaFilisti. AmaFilisti ke bekanengwazi yawo, ligama layo ligama lalengwazi yemaFilisti kunGoliath. Wadlala ke ngalabantu laba. Lisive laNkulunkulu every day bekehlenyuka, ajangaza, amemete, ajangaza, njengoba sibona nekujangaza lokunyenti nje lokwenteka eSwatini. But ke kunento leyakhulunywa nguDavide lengifuna namhla siyinake. Davide wabuta umbuto wathi, "Utawendelwani lotasincoba lesitha? Utawendelwani lotambulala Goliath?" Bantu abanyenti namuhla bayawudzinga letimphendvulo talombuto loyo. Bantu abanyenti bahamba banalombuto loyo ukuthi nyalo sike sayiva nengwenyama kanyenti icela sipho sekuthula, icela kuthula eveni. Umbuto uthi, uma sive siyipha kuthula ingwenyama, lesive sitawendelwani? Nako ke nje la ngikhona khona umbuto lengiwubuta on behalf of lesive. Lesive uma siyiniketa kuthula ingwenyama, sitawendelwani? Because nyalo akusekho kuthulwa, kunekulwisana. Uma ke lesive sithi siyakunqoba ke lokulwisana, siyakuyekela, siletha kuthula eveni, sitawendelwani? That's the question. Sive sifuna iguarantee manje. Uma lesive singanikwa ema guarantees ngilomudze longange ngwenyama ukuthi sive semaSwati asikuyekelene kulwa, naku lokutawendeka, lo msindo utawuphela. Kodwa uma kude ema guarantees lathi sive sitawendelwa naku uma siyekela umsindo, umsindo ngeke uphele eveni. Ngumbuto lomkhulu loyo, sitawendelwani lesive uma sincoba lesitha, sitha sethu lo sesikhona manje sengilokulwa, ngoba kulwa phela kusitha. Sitawendelwani ke lesive sakunqoba sasinqoba leso sitha leso? Ngendlule ngiye epointini lesithathu, ngithi democracy or no democracy, fighting is inevitable. Kumele nakanjani nakanjani silwe, nakanjani nakanjani kumele silwe. Now the point is, dimbili titha noma ke sinye sitha lesikhona la, kufanele silwe nesitha lokubuphuya. So uma singasi-identify lesitha sethu, silwe naso ngekulidwa nekuholwa nguhulumende nengwenyama, kusho ukuthi kufanele silwe sodwana. Umbuto uthi, silwa nabani manje? Silwa sodwa noma silwa nesitha sethu lokubuphula? Ngikuphi ke lese sikukhetha manje? Sikhetha kulwa sodwa noma sikhetha kulwa nesitha lesibuphuya? Kukhetha kulwa nesitha lesibuphuya, sive singeke sitihole, kodwa sive sidzinga umholi asihole. Yonke imbi ayitiholi, kodwa imbi yonke inemholi. Ingwenyama kufuna iholeke lesive kuthi silwe nani? Nalobuphuya. Uma lesive singaholwa ukuthi silwe nebuphuya, lesive sitawulwa sodvwana, njengoba kulwa kukhona, sesicalile silwa sodvwana. Sengishito ngathi nakanjani kufanele silwe, kuphela nje ukuthi kufuna sehlukaniswe ukuthi silwa nabani, silwa sodwa noma silwa nebuphuya. Nako la sikhona khona. Ngifike ngasekusongeni, ngithi manje ngiyadeclare as a prophet, I'm making this a declaration of God's mind and as an announcement at the same time. I am saying in heaven peace has been declared over the kingdom of Eswatini. Kuthulwa kumenyetelwe embusweni waNkulunkulu ngetikwelive laseSwatini. Kumenyetelwe ini? Kuthula. Kodwa imbi ayikalawulwa embusweni waNkulunkulu ngelive laseSwatini. Sengishilo njalo, sekukini ke ukuthi nine nikhetha kulwa, nitilwele nine ngekuthandza kwenu, ngekutithuma kwenu, hayi ngekuthunywa nguNkulunkulu. Sekukini lokhu. Nganitshela nasekuqaleni before June last year, ngathi kutawuba kini kukhetha kulwa. Nanikhethe kulwa, ndabe ndikhethele nine, niyatendela nine kwenu, akusiko kwasimakathe. Nanamuhla ngiyaphinza ngiyasho ngithi I make this a declaration kuthi ezulwini, embusweni waNkulunkulu, uNkulunkulu ukumemetele kuthula eSwatini, akakadeclare imbi eSwatini. Sekukini ke kudefya uNkulunkulu, nine nitilwele imbi leyo mpi yenu leyo. Nanabe niyayilwa, niboyati ukuthi niyatilwelwa, niyatilwela, aniholwa nguNkulunkulu, ayikakhomishinwa nguNkulunkulu, kodwa itawube ikhomishinwe nguSathane. Nilwa impi yaSathane. Ngoba uNkulunkulu akakayilawuli impi. Sekukini ke ukuthi nikhetha kuyilwa yini impi, nilwisane nodvwana. Ngiyathemba kuyevakala. Mine sengimemetele njengemprofeti, ngimemetela ini? Kuthula. Ngimemetela ini? Kuipeace, ngoba live laseSwatini is a land of Salem. Live laseSwatini live lekuthula, ipulpit yaseAfrica, the land of Salem. Kukini ke ukuthi niguqule iSalem niyende indzawo yekulwisana. Kuyavakala? Sengigcine ke, ngidawugcina ngekuthi bantfu ababe educated ukuthi kungasibo bantu kuphela, kuqale kuma leaders, ekakhulukati ngwenyama nahulumende, abakunake lokuthi i-civil war is looming. I-civil war isho kuhohlota everything lekhona. Ngike ngakhuluma ngathi fundzani eBurkina Faso. Sive sahlupheka, sahlushwa ngemavukela mbuso eISIS, sagcine lesive sagcineka ngalo hulumende noma ke ngalo president, sase emasotsha sekathatha lo mbuso esandleni sakhe, ngoba lesive sesende njani? Sigcinekile ukuthi akawasiti lo president awavikele esandleni sani? Semavukela mbuso. Ngase ngiyaqela ingwenyameni, ngathi ingwenyama ngiyayicela lokuthi ayisivikele lesive esandleni semavukela mbuso. Kodwa imihla ngemalanga uyeva ngalana ngala sekuneli chorus lelikhona kuthiwa kuyosiwa, kuyabraywa. Ithini ngwenyama? Ayiboni ukuthi sive silala benyoni? Uma lesive silala benyoni, ayiboni ukuthi lokho kuyenta lokuthi bese selesive sesiyakhetha? Sitawufika esigabeni sekukhetha ukuthi sikhetha bani manje, sikhetha ingwenyama noma sikhetha kusindzisa timpilo tethu. Kuyavakala? Ngitawuthi ke mine fundzani nakunanga emave lamanye lokuthi i-civil war iletha kuhlupheka, ibhidlita tintfo letikhona, live ligcine seliphuyile, lihohlokile, solo nitihohlotela nine kancane kancane. Ingcono nempi nje, ngoba impi ine time frame, ivama ukufika yendlule, kodwa i-civil war is the longest war, ayipheli, ayendluli. Leyo civil war ke isho ukuthi kutawusala kungenalutho, kutawusala kunukwa buphuya eveni. Ngulento leniyifunako leyo ukuthi nigcine nitimbuya na? Tinkomba selo tiyabonakala ukuthi siyakhona lapho. Uthini uhulumende kulesimo lesi? Ithini ngwenyama kulesimo lesi? Uyakuthanda yini okandaba lokulokwentekako? Uma ngabe awukuthanzi, uthini kulesimo lesi? Ngibeke tintfo letimbalwa, kodwa letinto leto tiyahlaba, tifana nelinyeva lelephukelako, lelishaya lephukele enhlitiyweni. Kwangathi inkosi ngawabusisa lamagama lawa etinhlitiyweni tenu, futhi kwangathi inkosi lamagama lawa lengiwakhulumile angasangulukisa tingcondo tabantu abanyenti, nalongayinaki aze ayinake, nalongayingeni aze ayingene. Inkosi wabusisa lamagama nekushunyelwa kwawo kuze kube phakade. Amen.